No todos los hijos sufren haciendo escándalo. Algunos sufren en silencio y hasta sonríen. Hay hijos que no recaen, no manipulan, no piden dinero, no generan crisis. Y por eso la familia cree que está bien. Pero cuidado, a veces el hijo que menos exige es el que más está aprendiendo a tragarse todo lo que siente. En una conversación con mi hija, me dijo que a veces prefería no contar lo que vivía porque sentía que no era tan importante para los demás. Y eso me dolió, porque en familias con adicción esto pasa muchísimo. El paciente se convierte en el centro. La recaída se vuelve el tema de conversación. El tratamiento se vuelve la prioridad en la familia. Y los demás hijos quedan como decoración emocional de la casa. Ahí están, pero nadie los mira de verdad. Si esto te incomoda, qué bueno. Tal vez hoy necesitas hablar con ese hijo que siempre dice, yo estoy bien.